Hey, Jai Hind dosto, welcome back to Talk More Gaming. Pini arni a-video labang ke lapu helo je neli first time lo pini Karbi commentary kepi. Lapen video bonai nangkok ke lapu helo je Keti Kangthir, mane Karbi team YouTube channel abangphu neliphan challenge video vanglo pusi pulo. Mane lasi alang ta YouTube channel do ne description along link pidetpo. Lasi ne bang pulo ne nangphan nangkaparem chode, ne teng-ai nangne, ne partner ta chok, TMG Gamer, lasi ne alangphan hang pen pathu aphansi pinilo. Lasi mama ke hai video last an line aphansi chinilo lapen channel along subscribe kelang bonta subscribe ji aphansi chinilo lapen bell icon ber pensi all along ber pensi all notification all along ber pensi video kevang ya link a-video aphansi tame theklong ta prang aphansi alat ber noi. Lasi video abang like pivek tha lapen share vek tha. Lasi pini a-video lang nang. First round abang ke pu neli pu hai alo TMG Gamer lapen Toval Singh Thanglok lo jake, oh bhai sahab. चल भाई साहब, TMG Gamer जीता दे भाई साहब, 150 रुपया देगा। Keti Kangthir abang one round rem lo, one round rem bomlo non. Aranti Gamer abang ke aboi, aboi, aboi. ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, क्या मारा है? 400 velo. Lasi komane ke hai, ओ भाई, ओ भाई साहब, 13 HP pen apa hai lake. Lang mesen lo, alang TMG Gamer. Mama ke hai ji, please video abang last an lang tha. ओ भाई साहब, क्या मारा है भाई? Apna mesen pen at TMG Gamer alangli. Teron na sangho ta aboi lo bhai sahab. ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, Keti Kangthir. ओ भाई, ओ भाई साहब, one tap, one tap ap lam lo Keti Kangthir alangphan TMG Gamer ba. ओ भाई, like kedo, like pino, like pino. Keti Kangthir la-an kethek apot alangliphan like pitha. Lapen TMG Gamer tame mesen mesen pen kapathekpo like pino video. Lapen un-an ke share aphansi chinilo. Neli first lo Karbi commentary. ओ भाई, one tap tap vet bo ke abo bhai sahab. One tap kali body shot ko sitame koson ne thilot. Thek thek pin lo. Hako pai lo Keti Kangthir. Point ke dak 3-1, 3-1 anlo. 3-1 anlo komatong hai ne. Keti Kangthir abang three round hai bomlo bhai sahab, three round hai bom aphi. Alang nungtum kat, oh bhai. Three round hai det aphi. 3-1 suli bomlo. Lasi komat ma ke hai please video abang like, sorry, like pira, last an kelang aphansi chinilo, skip ke pin pen kelang aphansi chinilo. Oh bhai. To ladak an ke point abang 3.2, 3 and 2, 3 and 2 point lo. Keti Kangthir, oh bhai sahab. Alangliphan ta support tha, YouTube channel do, link along ne description pidet, sorry, description along link pidetpo. Lasi lang pen check pen alangli channel subscribe ji aphansi chinilo. Methang Karbi aphan subscribe. ओ भाई, क्या head मारा है यार। Headshot bhai sahab, headshot mane asapso helmet chinghang chetlo. Lasi komat ma ke hai ji lang vek si lang tha rat atum. ओ भाई साहब। 400 vet lo bhai sahab, Aranti, Aranti, sorry, TMG, TMG Gamer ap, oh bhai. Kom bang ve pin pen si alanglitum khela chepaklang pon bomsi. 3 and 2, 3 and 2 point abang longlo alanglitum. 3 abang ke Keti Kangthir lo, 2 abang ke TMG Gamer. To nijirpo abang koson tong ne ke pai ne kerem ne last an video kelang ne screen lo. Lapen channel abang subscribe kelang mane subscribe pensi video. Oh bhai sahab, bhai sahab, lol, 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 lol. Headshot athek o, bhai sahab. ओ भाई साहब, औकात की बात, औकात की बात किया था भाई साहब, Keti Kangthir औकात की बात। ओ भाई साहब, 3 and 3 point abang ke 3 and 3. ओ भाई साहब, homan homi a point si dak theklong bomlo. ओ भाई, Aranti Gamer minus olo alangli. ओ भाई साहब, चालू माल, चालू माल। Kangthir, Kangthir arum suntuk lo ko. Aranti Gamer, sorry, TMG Gamer. Oh, bhai sahab, vang lo helmet avi det apotlo alangli. damage cho abang ke, Katie Kangthir damage cho abang abang detlo. First time Karbi commentary. Duni juno sitame ili methang alamthe lo lasi. Lasi commentary abang Karbi pen pi rong lo. Video lang abang ke chin nani lo tiho sar tu. La la la, 3 and 3 point. Oh, bhai sahab. One ke thek thek apo alanglitum aphan chor ta un-e. TMG Gamer ta alangli bang ajat ke kali, Teron Sangho, Robinson Teron pu. Oh, bhai sahab, headshot. Oh, bhai. Oh, bhai sahab, Katie Kangthir, headshot boklak. Video abang like tu pelang ta like pelang tu. Singkang samai nang henlo art. Na, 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 na. Oh, bhai sahab, komat si kehai ma lo ho. Oh, bhai sahab, non abang RNP Gamer si 1 point lead lo. 4-3 lo, 4-3 cheplang detlo RN, sorry, TMG Gamer abang si lead chet lo non abang ke. TMG Gamer si lead chet lo, komat tong hai ni last on line han si chinu lo kadokave ta. Oh, bhai sahab, क्या मारा है। एक गोली, एक गोली Katie, अरे, rush ahe det titi, rush ahe det titi lo, Katie Kangthir. Katie Kangthir, oh, bhai sahab, lagi. Lagi full lang mati, अरे। क्या यार, क्या गुंडा बनेगा रे तू? Katie Kangthir, क्या गुंडा बनेगा रे? ओ भाई साहब, चल जीता दे भाई, 150 रुपया देगा रे देवा। ओ भाई साहब, abang abang dan, oh bhai. Guys, avepin lo de Katie Kangthir ke abang. TMG, oh sorry, TMG Gamer, TMG Gamer, komat si kehai ma lang kam. TMG Gamer versus, oh bhai, क्या मारा है भाई। Point abang ke, oh, draw, draw cheplang ke same, same point, oh bhai. Kethek homan si, homan si, komat tong hai ni puche puche ke pin lo, sai si lasi. Last an lang lo pulote ke, komat si kehai ma chini dak ho lasi. Last an line han si chini lo, lapen video abang like kipi aphan si chini lo, lapen channel subscribe kelang ko subscribe, chet chet aphan si subscribe lo lo. Subscribe jadi aphan si chini lo bhai sahab. Kave ko range zero an tame subscribe ji aphan si chini lo. Lapen jaldi se jaldi 1K, 1000 suri isi a subscribe an kapali isi ji aphan si choningri lo. Lapen, oh bhai sahab. Neli ta bang bang son like, sorry, like target bidun la, bidun dun la. Laso video like target abang ke bisi nangne 150, 150 like target bidun dun sina. Lapen neli abang tame, mo Kaun Banega Crorepati abang busy lasi, channel subscribe pensi mo comment atum akibi arni nangkachinidun thekji aphan channel abang subscribe det non. Oh bhai sahab, oh bhai. क्या मारा है बे। Katie Kangthir, oh, six more match point हो गया यहाँ पे। Oh, match point cheplang det aphi komat si kehai, oh bhai sahab, चल जीता दे भाई, मैंने तो पहले भी कहा था। Neke kechengsi pen tame alangphan pulo Katie Kangthir, Katie Kangthir aphan tame pulo. Neke nangphan nangparem chot ke ne tengai nang. Ne chela atum, sorry, ne team guildmate atum pusitame nangparem un lasi. Dak tame Katie Kangthir kerem yang ring tame doi chai angse lo. Kerem yang ring thepik anlo lasi, 6-0, sorry, 6-4, 6-4 an ke a point lo elo da, le elo. 4 abang ke Katie Kangthir si longbomlo lapen 6 abang ke TMG Gamer si longbomlo lasi aukat ki baat, aukat ki baat abang ke TMG ke Talk More Gaming atum si hai det obon lasi, aukat ki baat abang ke netum si hai det obon non phong phong abang ke mo, oh, sorry. Mo prang prang abang ke kipu thekthedetlo. Alangli global pongbong along tame thek-o-e pin sitame ke khela abang pam, alang ne pin pensi khela apot like abang pina. Lapen channel abang subscribe ji aphan chiri lapen Katie Kangthir at tame, YouTube channel do, ne link abangke description along pidetpo, lasi hadak check ponsi, Katie Kangthir aphan putame YouTube channel aphan putame subscribe ji aphan channel lapen neli channel putame subscribe pensi notification abang all along ber pen noi. Lason lo pulote tangte neli video ka-upload a-link pusitame nangli mobile along oi pusitame first ke notification vangpo. ओ भाई इलिमिनेट, ओ भाई साहब, क्या गंदा बनेगा रे तू। छे, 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 छे। Kemchik Gamer, ओ भाई, हैक मारने की कोशिश की यहाँ पे Katie Kangthir ने। Komat ke hai malang tet na rat atum. 5 and 4, 5 and 4 lo point ke komat ke hai mane dak lang, TMG Gamer abangke alangli last angkung mate last round lo. Lasi lapu abang Katie abang hai nei pu aphan lote non one round hai nanglang lasi. Jongsi Katie abang jongsi, Katie Kangthir abang jongsi non one round chepalonglo pulote, pulo tangte match po, puta match point po, draw match po. Lasi chopkhai aphansi bor-i nangpo Katie Kangthir. ओ भाई साहब, औकात की बात, यहाँ पे जीत गया। Ha, exit lo TMG Gamer. Video jongsi langmesen te share tha lapen like piji aphan chirlo kardom. Pini a-video ke la-an lo.